Lievo viwe, hau All India Radio Kohima, cie puotei theva keba 5 di puotie te mu, Angami nu mhathochieko sedetatuo, Virokono Kuotsu bu thedzeko phrüshütuo. Thedze cayieko. A kilonser Narendra Modi-e Agnipath scheme geinu Armed Forcesko chü pekuo mu chü kemeti sapie uko bu vorketuo teiko la dodzükelie chütuo shü. Niuland Deputy Commissioner Sara S Jamir-e pu di teicie 2023 proxy kepetha mhatho pedzükelie teicie puo chütuo shü. Nagaland sorkarie leshüki kesemiako bu u kephrünuomiako rüguolieketuo la School Safety and Security 2021 pesishüte. Thedzeko pede di phrüshütuo. A kilonser Narendra Modi-e pukecü bahurei kemedionya kese geinu kegei morei huohuo ze kese mo di cyber geinu kengumvükecü mhathoko kra kezhü ze di chüpahimia kemedionya kese gei rieketuokoe Indian Armed Force gei puotha kemeyie kropuo chütuo shü. Cie khriekesamiakoe mhachüliekevi kemerü u gei keba pu di vorketuo teiko nu Agniveerkoe chüpahi kekuo nu kerie nu mhachüshütuo. Modi-e video conferencing nunu Agniveer batch kerieu la kedodzü therieko sedekelie nu hau pushü. Modi-e pusakecü India kesaue kekuo kesa se di bahurei Armed Forcesko thau chükehieshüketuo tsiu uko bu Atmanirbhar chülieketuo thehie chükeba pushü. Agnipath scheme-u nu puo kereko perhielie di mhathochieu nu therietho chü votuo kezhü Agniveerko la puo kenei pu di hau geinu Indian Armed Force gei rüdikecü tsiu chü pekuo sashü di u mhodzütsa puo kerekebako perhie voketuo rei pushü. Agniveer kemedzükoe Armed Forces chü kedipie nhicu la mu kemedionya kese nu rei puo kere ba kemo puo nu tsolieketuo se kekhroshü. Puoe Agniveerko bu uthuo u lieu nu thehie chü di mha kesako dodzülietuo, u terü chülie nu tarhoshü. Modi-e pusakecü khriekesamiako mu Agniveerkoe 21st century nu u seyieu krütako chütuo shü. Niuland Deputy Commissioner mu District Planning and Development Board Vice Chairman Sara S Jamir-e ndu die pu di teicie 2023 district nu kepethamia u sü khapie keba proxy mhathou pedzüketuo teicie puo chütuo shü. Hau pemvü di kezhamia mu mechü krütako bu kenourhei phreshünu chashü. Teicieu la DPDB kehou kerietho nu Niuland District Education Officer-e puo kere ze kese kebako se kezashü mu DC pfüe DEO bu Niuland-e cie higher secondary leshüki puo rübei ba mu high schoolko chü kehiepie higher secondary chülieketuo morokesuoko dodzülie nu chashü. Kehoukelie nu Kuhuboto Subdivision khro Heveto rüna la kerüchü mu rüna chüliekevi approve chüshülie tsiu Medan Kilonser Health Insurance Scheme mu Microfinance Initiative mhathochieko pemvü di kehou kerüchüshülie. Niuland DEO Bohovi Yeptho-e puoteiu nu School Education Department-e mhachü kehie tsiu puo kere ze kese kebako se kezashü tsiu cie SDO Dimapur khro keba Kuhuboto Subdivision pie Niuland DEO nu vorketuo la rei kehou kerüchüshülie si. Nagaland sorkarie School Safety and Security teicie 2021 khro leshüki kesemiako bu bahurei sorkari mu private leshükiko nu phrükeba kephrünuomiako kerüguo la chatha pesishü. Süu pemvü di School Education Department-e Nagaland State khro leshükiko bu department website education.nagaland.gov.in mu Department Online Education Services Portal, dosenl.in nunu chathako download chülie nu pesishüte. Department-e leshüki kesemiako bu School Safety and Security 2021 chathako pie kekuo kesemiako petso mu u leshüki nu phrükeba nuonuoko kerüguo thau le pezhashü nu chashüte. Kohima Deputy Commissioner Shanavas thie bahurei chakhie thelhi kechü mu mha kezeko la National Highway geler ba mu bagi kemele tsiu chatuo chako kedi baketa pesishüte. Sürübei kemo National Highway chaduko geler di sünunu u mhatho chü baketa hakoe chadu kerüguo tsiu vorketuo teiko nu chadu chü kehieliekevi chakha chü baketa mu chadu nu kekrüwaliekevi rei krakuo baketa thenu kenyü pushü. Mu mechü dzevi tsiu kerüguo la hau khrüzha 12 nhie Kohima DCe mhatho hakemhie tsü pete khawa nu a za khashüte. Siro Control of National Highways, Land and Traffic Act 2022 khro thezho kevarhomia mu kedie ze shü kemoko pejoketuo pu petosashüte. Nagaland Legislative Assembly khro ndu mhathochie project se sede chüshülie. NLA Speaker Sharingain Longkumer bu Dimapur nu VIP Legislators Wing Assembly rüli ki kekhrü mhatho chüshülie siro NLA Deputy Speaker T Yangseo Sangtam bu elevator puo sede chüshü mu State Commissioner for People with Disabilities Diethono Nakhro bu Kewhira Assembly Secretariat nu ramp sede mhatho rei chüshülie. Nie cie thedzeko All India Radio Kohima nunu keyiekeshü rünyülie ba. Thedze hako News on AIR app morei AIR News Kohima YouTube channel nunu rei rünyü lalie vi. India kedi ngukelie teicie 75 kerükra tsiu Netaji Subhas Chandra Bose kepenuo kerükra va 126 pemvü di Azadi Ka Amrit Mahotsav Iconic Events Week-u thie sedeliete. Netaji Subhas Chandra Bose kelhou mu kedi kepfhü nu thehie chükeshü se ca chü di zhadudo puo mhathochieu peba voketuo nu thechü bahurei Manipur, Nagaland, Andaman and Nicobar Islands, Gujarat, Odisha mu West Bengalko nu Netaji kelhou mu mhathoko pemvü di mhathochie kekreikrei tsüko keseshü mu peba votuo zhie. Union Home Minister Amit Shah bu mhathochieu kehou thela hau khrüzha 23 nhie Port Blair nunu therhusou chüshütuo zhie. Nagaland rei hau pemvü di mhathochie pebatuo kezhü nu Doshü zha 18 du Phek District khro Chesezu mu Ruzazho rüna nunu pfhelha lhakeshü tei puo pebatuo. Siro IG Academy nunu NSS, NCC mu NYKS kephrünuoko, tsiu Assam Riflesko sa di mia 500 mese ki puoe walkathon mhathochie Indira Gandhi Stadium nunu sede di Nagaland Civil Secretariat Plaza nunu puo thela chütuo si. Nagaland Civil Secretariat Plaza nu pfhelha 126 lhashütuo, tsiu Nagaland Police mu Assam Rifleskoe pipe mu brass band mhathochie puo pie kepekieshütuo. Süsie Capital Cultural Hall nunu Kewhira leshükiko nunu kephrünuomia 126e Netaji Subhas Chandra Bose rhei di painting mu drawing competition pebatuo. Siro TAFMA mu NEZCC kinu INA tsali pemvü di cultural mhathochieko rei kesekeshü mehotuo mu NEZCCe kesekeshü Netaji in Nagaland documentary rei petashüketuo pesi ba. Election Commission-e remote voting machine la kerüchü mu kedodzü kiekeshüu ndu New Delhi nunu pebalie. Poll body-e rhü mu sedekeshü remote voting machine-u bahurei domestic migrantsko la mu chie EVM sekeba gei kerüguo mhathoko meholievi. EVM kesa haue polling booth puo nunu remote yopuo se constituency 72 ki puo meholiekevi pesishü. Election Commission-e political partyko bu hau khrüzha 31 mhodzü legislation nu rüdi morokesuo morei jieha khakeshü zhoko pemvü di thenie kehoupuorei thu ketsepie commission tsüshülie nu chasashüte. Nagaland Meidaankheilon Süniphiu Rio-e Lieyie Nyi Mimkut teisozhau nu kenei se Kuki seyiemiako petsoshüte. Rio-e tweet chükeshü puo nu thenieu geinu keze puo kechü tsiu theja teshüpie pete kelhou nu vorlieketuo kemerü rei pushü. Union Minister for Youth Affairs and Sports Anurag Singh Thakur-e teisozha thenie Hubballi Dharwad nunu kedodzü pebakelieko se di khriekesamiako bu kekreimia rei ze keza thezho keviko se kekreimia hülie nu tarhoshü. Ndu Dharwad nunu National Youth Festival va 26 pebakelie kehou thelau nu Thakur-e die pu di uko bu u vienyako chülie di seyieu nu voshülie tsiu Swachh Bharat mu Viksit Bharat dieyieko keyie shülie nu tarhoshü. Puoe pusa di Sports Ministry-e khriekesamiako rüchüko nu kele keviko se parlie di vorkezhü G20 kehouteiko nu pie seyie 43 nunu tsüphrüko ze kehou kerüchüketuo rei pushü. Kijüu nu kinyi tha kehuokezhü nu India-e puotha pengou nu ba mu startup 80,000 kezie keba pu di sünu 100 mese thelhi kekhotho thau nu keba pushü. Kepfhe keya vienya pete hamhodzü chazou nu se India nu lerkeba nunu tsiewe India-e puorhi kekreikrei tsü component 400 kezie ketsepie chazou keshü gei raka crore 30,000 kezie nguliekeba Thakur-e pusashü mu rüzhülieu nu zorei seyieue Thomas Cup ngukelie rei pesisashü. Indian Public Health Standards IPHS 2022 khro Nagaland State la teisozha kenie orientation mhathochie puo Directorate of Health and Family Welfare Kohima nunu Doshü zha 16 nhie pebalie. National Health Mission Nagaland Mission Director Dr. Ritu Thurure puo dieyie nu mhathochieu mhithie kezhathou tse IPHS zhokhro phushürho kethekielieu chü kehielieketuo zo shü. Mhathochieu geinu state nu service delivery thau rei chü kehielie tsiu phushürho kethekie thau nu department rei khruohiliekevi pushü. Commissioner and Secretary Y Kikheto Sema rei die pu di state nu bau rei phushürho kethekie thau nu puo kere kekra ze kese keba pushü. Kikhetoe kezhamiako bu bahurei Community Health Centreko puotho chü mo baketako nu kenourhe mhachüshünu chasashü. Workshop-u offline mu online nunu pebalie mu kehouteiu nu IPHS 2022 pemvü di ca kepukelieko liro Understanding Critical Areas, Support Services, Planning for IPHS and Linkages, Anemia Mukt Bharat, Human Resource for Health mu Public Health Management Cadre. Thedzeko tsite.